Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam sehat yang penuh berkah untuk Bapak dan Ibu semua, para orang tua hebat yang saya muliakan. Pernahkah Bapak dan Ibu merasakan betapa tersiksanya ketika malam hari tiba saat tubuh ingin beristirahat, namun dada terasa berat seolah ditindih batu besar? Atau ketika Bapak Ibu sedang asyik mengobrol dengan cucu, tiba-tiba serangan batuk datang bertubi-tubi, membuat wajah memerah, napas tersengal, dan ada bunyi grok-grok di dalam dada yang tidak mau keluar. Seringkali kita menganggap remeh batuk yang tidak kunjung sembuh. Kita pikir itu hanya masuk angin biasa, atau efek cuaca yang tidak menentu. Kita minum obat warung berbotol-botol, batuknya diam sebentar, tapi besoknya kembali lagi, bahkan dengan lendir yang makin kental dan berwarna keruh. Tahukah Bapak dan Ibu bahwa batuk yang berlangsung lebih dari 8 minggu, atau yang dalam dunia medis kami sebut batuk kronis, bisa jadi bukan sekadar batuk biasa. Itu bisa jadi adalah jeritan minta tolong dari paru-paru Bapak Ibu yang sedang tenggelam. Tenggelam bukan karena air kolam, tapi tenggelam oleh lendir kotor yang menjadi sarang kuman. Dan yang lebih menakutkan, banyak lansia yang paru-parunya rusak bukan karena penyakitnya, tapi karena terlalu banyak minum obat kimia keras yang mengiritasi lambung, sehingga akhirnya menderita komplikasi ganda, paru-paru sakit, lambung pun jebol. Selamat datang kembali di rumah kita bersama channel Sobat Sehat Penyakit Dalam. Saya, Dr. Irfan Ali, merasa sangat bersyukur dan bahagia bisa kembali duduk di sini, menemani waktu santai Bapak dan Ibu. Hari ini, saya membawa kabar gembira, sebuah rahasia dari dapur nenek moyang kita yang sudah terbukti ampuh membersihkan paru-paru kotor, mengusir batuk menahun, namun sangat lembut dan bersahabat bagi lambung lansia yang sensitif. Kita akan bicara tentang dua sejoli rempah yang luar biasa, yaitu jahe merah dan kencur. Sebelum kita masuk ke pembahasan inti yang sangat penting ini, saya ingin menyapa Bapak dan Ibu semua. Bagaimana napas Bapak Ibu hari ini? Apakah terasa lega dan plong? Atau ada yang mengganjal? Saya ingin melihat semangat kesembuhan dari Bapak dan Ibu. Coba tuliskan di kolom komentar kalimat afirmasi ini. Saya siap napas lega, paru-paru bersih, dan tolong sertakan juga dari kota mana Bapak dan Ibu berasal. Membaca komentar Bapak dan Ibu yang saling mendoakan dari seluruh pelosok Indonesia selalu menjadi bahan bakar semangat tersendiri bagi saya. Tanpa berlama-lama lagi, silakan Bapak dan Ibu siapkan posisi duduk yang paling nyaman, mungkin sambil ditemani segelas air hangat atau camilan sehat rebusan, karena kita akan berbincang cukup dalam hari ini. Mari kita luruskan dulu beberapa anggapan salah atau mitos yang sering menyesatkan masyarakat kita. Mitos pertama bilang, kalau batuk harus minum antibiotik supaya kuman mati. Izinkan saya meluruskan hal ini dengan penuh kasih sayang. Antibiotik hanya untuk infeksi bakteri, sedangkan 80% batuk lansia disebabkan oleh virus, alergi, atau lendir, sisa peradangan. Minum antibiotik sembarangan justru membunuh bakteri baik di usus dan menurunkan daya tahan tubuh. Mitos kedua bilang, minum jahe itu bikin lambung perih dan mah kambuh. Padahal, jika jenis jahenya benar dan cara masaknya tepat, jahe justru adalah obat pelindung dinding lambung yang hebat. Hari ini, kita akan buktikan itu. Mari kita bercermin dari kisah nyata salah satu pasien saya yang sangat membekas di hati. Sebut saja namanya Bapak Sutrisno, usia 71 tahun. Pak Trisno adalah seorang pensiunan yang gemar sekali berkebun. Beliau punya riwayat merokok saat muda, tapi sudah berhenti 10 tahun lalu. Masalahnya, setahun terakhir ini, beliau tersiksa dengan batuk yang tidak kunjung henti. Setiap pagi, beliau menghabiskan waktu setengah jam di kamar mandi, hanya untuk berusaha mengeluarkan dahak yang lengket di tenggorokan. Pak Trisno sudah berobat ke sana, kemari. Beliau diberi obat pengencer dahak kimia, obat penekan batuk, sampai antibiotik. Awalnya sembuh, tapi seminggu kemudian kambuh lagi. Masalah baru muncul ketika beliau mulai mengeluh, perutnya perih, kembung, dan sering mual. Ternyata, lambung Pak Trisno
tidak kuat menahan kerasnya obat-obatan kimia tersebut dalam jangka panjang. Beliau jadi serba salah. Tidak minum obat, batuknya menyiksa sampai sesak napas. Minum obat, perutnya sakit sampai tidak nafsu makan. Badannya makin kurus, wajahnya pucat. Dalam keputusasaan, beliau datang ke saya. Saat saya periksa dengan stetoskop, terdengar jelas suara ronhi, atau suara napas kasar yang basah di kedua lapang parunya. Itu tanda lendir yang menumpuk. Saya katakan pada beliau, "Pak, masalahnya bukan hanya batuknya, tapi sampah di paru Bapak yang tidak mau keluar. Obat kimia Bapak hanya menekan refleks batuk, tapi tidak membersihkan sampahnya." Saya menyarankan beliau untuk menghentikan sementara obat kimia yang mengiritasi lambung, dan beralih ke terapi pembersih paru alami menggunakan rebusan jahe merah dan kencur dengan metode khusus. Awalnya beliau ragu, takut mahnya kambuh kena jahe, tapi saya pandu cara buatnya. Alhamdulillah, setelah 1 minggu rutin minum, Pak Trisno datang kembali dengan wajah yang berbeda. Beliau bercerita dengan antusias, "Dokter, hari ketiga saya minum, keluar dahak banyak sekali. Warnanya hijau kental. Tapi setelah itu dada saya plong rasanya. Dan anehnya, perut saya malah enak, tidak perih lagi. Nafsu makan saya balik." Kisah Pak Trisno ini mengajarkan kita bahwa alam menyediakan solusi yang holistik yang menyembuhkan satu organ tanpa merusak organ lain, asalkan kita tahu ilmunya. Lalu, apa sebenarnya yang terjadi di dalam paru-paru kita saat batuk menahun menyerang? Mengapa lendir itu bisa begitu bandel dan berbahaya? Mari saya jelaskan mekanismenya dengan analogi yang sangat sederhana agar mudah dibayangkan. Bayangkan, paru-paru Bapak dan Ibu itu seperti sebuah spons pencuci piring yang besar. Spons ini terdiri dari jutaan lubang-lubang kecil, alveoli, tempat pertukaran udara. Dalam kondisi sehat, spons ini kering, kenyal, dan bersih. Udara bisa masuk keluar dengan bebas. Di saluran pipanya, ada rambut-rambut halus bernama silia yang bergerak menyapu debu keluar, seperti sapu ijuk yang rajin menyapu lantai. Namun, seiring bertambahnya usia dan akibat paparan polusi atau sisa rokok masa lalu, sapu ijuk silia ini mulai rontok dan gerakannya melambat. Akibatnya, debu dan kuman yang masuk tidak bisa disapu keluar. Tubuh merespons dengan memproduksi lendir atau mukus untuk menjebak kuman itu. Masalahnya, karena sapunya rusak, lendir ini tidak bisa dibuang. Dia menumpuk, mengental, dan mengering seperti lem kanji yang tumpah di atas spons. Lendir yang menumpuk ini menimbulkan 3 bahaya utama yang serius. Bahaya pertama adalah sarang kuman. Lendir yang diam stagnan di paru-paru adalah kolam renang mewah bagi bakteri dan virus. Mereka berkembang biak di sana, menyebabkan infeksi berulang atau pneumonia. Inilah kenapa batuk Bapak Ibu tidak sembuh-sembuh, karena sumber infeksinya dipelihara di dalam lendir. Bahaya kedua adalah hilangnya elastisitas paru. Bayangkan spons yang sudah kena lem kering, pasti jadi kaku dan keras bukan? Paru-paru yang penuh lendir kental akan kehilangan kemampuannya untuk mengembang dan mengempis. Akibatnya, kapasitas napas Bapak Ibu menurun. Bapak Ibu jadi cepat ngos-ngosan, walau cuma jalan ke kamar mandi. Bahaya ketiga adalah hipoksia atau kurang oksigen. Karena lubang-lubang spons tertutup lendir, oksigen tidak bisa masuk ke darah. Otak dan jantung akan kekurangan oksigen. Gejalanya, Bapak Ibu sering merasa mengantuk berat, pusing, mudah lupa, dan ujung jari terasa dingin. Ini tanda paru-paru gagal mensuplai nyawa bagi tubuh. Sekarang, saya ingin mengajak Bapak dan Ibu untuk melakukan cek mandiri. Kita periksa apakah paru-paru Bapak Ibu masih bersih atau sudah mulai tenggelam dalam lendir. Silakan cari posisi duduk yang tegak dan santai. Langkah pertama, mari kita lakukan tes tahan napas sederhana. Silakan Bapak Ibu tarik napas dalam-dalam lewat hidung sampai dada terasa penuh, lalu tahan napas, hitung dalam hati. 1, 2, 3. Apakah Bapak Ibu bisa menahan napas dengan nyaman minimal 10-15 detik? Jika baru 5 detik sudah terbatuk-batuk atau merasa dada mau meledak, itu tanda kapasitas paru sudah menurun
dan mungkin ada iritasi di dalamnya. Langkah kedua, tes getaran dada. Letakkan kedua telapak tangan Bapak Ibu di dada bagian atas, di bawah tulang selangka. Lalu ucapkan kata 77 dengan suara yang dalam dan berat. Rasakan getarannya di telapak tangan. Lalu pindahkan tangan ke dada bagian bawah. Ucapkan lagi 77. Apakah getarannya terasa sama kuat, atau ada bagian yang getarannya terasa lebih lemah, atau malah terasa grebek-grebek kasar? Getaran kasar bisa menandakan adanya tumpukan lendir yang bergolak di dalam. Langkah ketiga, ingat warna dahak. Coba ingat-ingat, saat terakhir kali Bapak Ibu berhasil mengeluarkan dahak, apa warnanya? Jika bening atau putih berbusa, itu biasanya alergi atau virus ringan. Tapi jika warnanya kuning pekat, hijau, atau bahkan ada bercak merah darah, dan baunya tidak sedap, itu tanda infeksi bakteri yang sudah bersarang lama. Itu tanda Bapak Ibu butuh sabun pembersih paru yang kuat segera. Jika Bapak Ibu menemukan tanda-tanda tadi, jangan panik. Tenangkan pikiran, Allah menciptakan penyakit berikut obatnya. Solusi pembersih paru itu ada pada kombinasi jahe merah dan kencur. Mengapa harus dua bahan ini? Mengapa tidak salah satu saja? Ini rahasia racikan medis alaminya. Jahe merah, Zingiber officinale, var. Rubrom berbeda dengan jahe biasa. Jahe merah mengandung minyak atsiri dan gingerol yang jauh lebih tinggi. Sifatnya panas dan bronkodilator. Artinya, dia bekerja melebarkan saluran napas yang sempit. Dia juga bersifat anti-inflamasi yang memadamkan peradangan di jaringan paru. Bagi lambung, zat dalam jahe merah justru mempertebal lapisan mukosa lambung, melindunginya dari asam. Kencur Kaempferia galanga adalah kuncinya. Kencur mengandung etil P-metoxisinamat. Zat yang namanya rumit ini memiliki khasiat mukolitik alami, yaitu pengencer dahak yang sangat kuat. Dia bekerja memutus ikatan kimia pada lendir yang kental seperti lem tadi, sehingga lendir jadi cair, seperti air, dan mudah dibatukan keluar. Selain itu, kencur punya efek analgesik atau pereda nyeri alami yang membuat tenggorokan gatal dan sakit jadi nyaman seketika. Mari kita masuk ke bagian inti, yaitu protokol teh emas pembersih paru. Saya mohon Bapak Ibu menyimak detailnya, karena cara mengolahnya menentukan apakah zat aktifnya keluar sempurna atau tidak. Kita tidak mau sekadar bikin minuman hangat, kita mau bikin obat. Bahan yang disiapkan. Pertama, jahe merah segar, seukuran 2 ruas jempol orang dewasa. Pilih yang kulitnya kemerahan dan masih segar, jangan yang keriput kering. Kedua, kencur segar seukuran 1 ruas jari telunjuk. Pilih yang umbinya padat dan aromanya tajam. Ketiga, gula aren asli atau madu murni secukupnya. Hindari gula pasir putih, karena gula pasir bisa memicu produksi lendir lebih banyak. Ini pantangan penting. Keempat, air bersih 3 gelas, sekitar 600 ml. Langkah pembuatannya, tolong dicatat urutannya. Langkah pertama, cuci bersih dan sikat. Cuci jahe dan kencur di bawah air mengalir. Gunakan sikat gigi bekas yang bersih untuk menyikat sela-sela rimpang sampai tanahnya hilang. Jangan kupas kulitnya sampai habis. Di bawah kulit jahe dan kencur itulah tersimpan minyak atsiri paling banyak. Cukup kerik bagian yang kotor saja. Langkah kedua, teknik membakar. Ini rahasia yang sering dilewatkan. Bakar jahe merah, hanya jahenya. Kencur tidak perlu di atas api kompor sebentar saja, sampai kulitnya agak gosong dan tercium bau harum yang kuat. Mengapa? Proses pembakaran ini akan mengaktifkan zat sogaal pada jahe yang efek hangatnya lebih kuat untuk paru-paru lansia dan lebih nyaman di perut. Setelah dibakar, cuci lagi sebentar untuk membuang gosongnya. Lalu geprek memarkan jahe dan kencur sampai pipih dan seratnya terbuka. Jangan diparut, cukup digeprek agar ampasnya tidak mengganggu. Langkah ketiga, merebus dengan api kecil. Siapkan panci sebaiknya tanah liat, kaca, atau stainless. Masukkan air 3 gelas, masukkan jahe dan kencur yang sudah digeprek. Rebus dengan api sedang sampai mendidih. Setelah mendidih, kecilkan api sekecil mungkin. Tutup panci. Beri sedikit celah uap. Biarkan mendidih perlahan atau simmering
selama 15 menit sampai air menyusut, menjadi separuhnya sekitar 1,5 gelas. Proses perebusan perlahan ini memastikan semua zat obat keluar ke air. Langkah keempat, penyajian. Matikan api. Saring airnya ke dalam gelas. Tunggu sampai suhunya hangat kuku, sekitar 40-50 derajat Celcius. Baru setelah hangat, tambahkan madu atau gula aren. Jangan masukkan madu saat air mendidih. Mendidih karena akan merusak enzim madu. Cara konsumsinya. Minumlah ramuan ini 2 kali sehari. Waktu pertama, pagi hari saat perut masih kosong, atau 30 menit sebelum sarapan. Ini akan melapisi lambung dan menyiapkan paru-paru menghadapi udara pagi. Waktu kedua, malam hari, 1 jam sebelum tidur. Ini sangat penting, karena saat tidur, pembersihan paru terjadi. Ramuan ini akan bekerja semalaman mengencerkan lendir, sehingga besok paginya Bapak Ibu akan batuk, dan lendirnya keluar dengan mudah. Minumlah selagi hangat. Hirup dulu, uapnya dalam sebelum diminum. Aroma atsiri dari uapnya saja sudah menjadi terapi inhalasi yang membuka saluran napas hidung dan tenggorokan. Nah, dokter, banyak sekali pertanyaan titipan yang sering ditanyakan pasien saya terkait resep ini. Mari kita bahas dalam segmen Tanya Jawab Singkat. Mungkin ini juga keraguan yang ada di hati Bapak Ibu. Pertanyaan pertama, dokter, saya punya sakit mah, kronis dan GERD. Apakah jahe merah ini aman? Katanya pedas. Jawaban saya, Bapak dan Ibu, rasa pedas jahe berbeda dengan pedas cabai. Pedas cabai capsaicin bisa mengiritasi dan bikin diare. Pedas jahe gingerol justru bersifat gastroprotektif atau melindungi lambung. Jahe membantu mengencangkan klep kerongkongan sehingga asam lambung tidak naik mencegah GERD dan membuang gas kembung. Kuncinya, jangan minum terlalu pekat. Mulailah dengan dosis jahe yang sedikit dulu. Lalu naikkan bertahap sesuai kenyamanan perut dan pastikan jahenya dibakar dulu. Itu membuat rasanya lebih lembut. Pertanyaan kedua, dokter, saya sedang minum obat pengencer dahak dari dokter. Bolehkah digabung? Jawaban saya, boleh. Tapi beri jeda waktu. Herbal jahe kencur ini sifatnya mendukung kerja obat dokter. Beri jarak minimal 2 jam. Misalnya obat dokter diminum jam 7 pagi, ramuan herbal diminum jam 10 pagi atau sore hari. Jangan diminum bersamaan, agar lambung tidak kaget menerima terlalu banyak zat aktif sekaligus. Pertanyaan ketiga, dokter, kenapa setelah minum ini, saya malah jadi batuk-batuk terus? Jawaban saya, jangan khawatir, itu pertanda bagus. Itu namanya reaksi cleansing atau pembersihan. Kencur bekerja mencairkan lendir yang tadinya menempel keras. Saat lendir itu cair dan lepas dari dinding paru, tubuh akan merespons dengan batuk untuk membuangnya keluar. Jadi, batuk itu adalah mekanisme sapu ijuk yang sedang bekerja. Teruskan minumnya, bantu dengan minum air putih hangat yang banyak. Dan jangan ditahan batuknya. Keluarkan dahaknya di tisu, jangan ditelan lagi. Biasanya fase ini berlangsung 3-4 hari. Setelah itu, napas akan plong. Bapak dan Ibu yang saya cintai, paru-paru adalah aset yang paling berharga. Kita bisa bertahan hidup berhari-hari tanpa makan, tapi kita tidak bisa bertahan hitungan menit tanpa bernapas. Jangan biarkan masa tua Bapak Ibu terganggu oleh batuk yang tidak berkesudahan. Jangan biarkan lendir kotor itu mengambil alih kebahagiaan Bapak Ibu bercengkrama dengan cucu. Alam sudah menyediakan solusinya. Jahe merah dan kencur, 2 rimpang sederhana yang murah meriah, namun khasiatnya setara dengan terapi mahal. Dan yang paling penting, aman untuk lambung tua kita. Mulailah merawat paru-paru Bapak Ibu hari ini. Jadikan minum teh rempah ini sebagai kebiasaan baru yang menyenangkan. Momen me time Bapak Ibu bersama pasangan di teras rumah. Saya mengajak Bapak dan Ibu, mari jadikan video ini sebagai titik balik kesembuhan. Besok pagi, saat ke pasar, jangan lupa mampir ke tukang bumbu. Beli jahe merah dan kencur. Buatkan untuk diri sendiri dan pasangan. Rasakan kehangatannya memeluk dada Bapak Ibu, dan rasakan kelegaan napas yang sudah lama Bapak Ibu rindukan. Jika Bapak dan Ibu merasa informasi ini bermanfaat, membuka wawasan baru,
dan memberikan harapan. Saya mohon dengan sangat, jangan simpan rahasia ini sendirian. Bagikan video ini ke grup WhatsApp keluarga, grup arisan, grup pengajian, atau ceritakan kepada tetangga sebelah yang mungkin sering terdengar batuk-batuk di malam hari. Sampaikan pada mereka, ada cara enak loh buat sembuhin batuk. Nggak perlu obat pahit terus. Satu kali Bapak Ibu membagikan informasi ini, mungkin bisa menjadi jalan kesembuhan bagi satu orang lansia di luar sana. Itu adalah sedekah ilmu jariah yang pahalanya mengalir terus setiap kali mereka bernapas lega. Mari kita tutup perjumpaan kita yang penuh makna ini dengan doa yang tulus. Ya Allah, Zat yang Maha memberi napas kehidupan, lapangkanlah dada kami, bersihkanlah paru-paru kami dari segala kotoran dan penyakit. Angkatlah batuk yang menyiksa dari tubuh kami. Berikanlah kami napas yang lega, tubuh yang sehat, dan kekuatan untuk terus beribadah dan bersujud kepadamu hingga akhir hayat. Amin ya Robbal Alamin. Terima kasih sudah meluangkan waktu berharga, Bapak Ibu, bersama saya. Saya Dr. Irfan Ali. Mohon maaf jika ada tutur kata yang kurang berkenan. Sampai jumpa di video edukasi berikutnya. Tanpa berlama-lama, segera seduh jahe kencurnya dan rasakan khasiatnya. Tetap semangat, tetap sehat, dan bernapaslah dengan lega. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.